Райдыдта ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампани. Цӕгат Ирыстонӕй гӕрзифтонг рӕнхъыты хъуамӕ ӕрлӕууа 300 салдатмӕ ӕввахс. Ныронг сидтонтӕ райстой къамистӕм хуынды гӕххӕттытӕ. Дыккаг бон ӕфсӕддон комиссариаты кусы медицинон ӕркаст. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фидӕны салдӕтты равзардзысты. Фӕстӕдӕр рӕстӕгмӕ ӕфсӕддон хӕсӕй уӕгъд сты, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, ахуыр чи кӕны, стӕй бинонты уавӕрмӕ гӕсгӕ йӕ бон службӕ кӕнын кӕмӕн нӕу, ахӕм нӕлгоймӕгтӕ. Ӕфсадӕй уӕгъд сты ахуыргӕндтӕ, йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны фырттӕ, стӕй тӕрхонгонд адӕм. Ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампани фӕуыдзӕн 15 июлы. Фыццаг сидтонтӕ та гӕрзифтонг тыхтӕм арӕзт уыдзысты 15 апрелы. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕгӕн ӕфсӕддон тематикӕ ахӕм хӕстӕг разынд ӕмӕ мӕ бафӕндыд нӕ дарддӕры ӕрмӕг сисын. Гӕрзифтонг тыхтӕм чи куыд цӕттӕ у, уымӕ ныр Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон комиссариаты тынгдӕр кӕсынц. Абон уал сӕм ӕрбацыдысты фӕндзай лӕппуйы. Се хсӕн сты, йӕ хӕс сӕххӕст кӕныны афон кӕмӕн ӕрцыд, уыдон, стӕй нырма ахуыр чи кӕны, уыцы фӕсивӕд дӕр. Айларты Альберт фыццӕгтӕм хауы. Йӕ ахуыр ахицӕн кодта, ныр та йын хъуамӕ йӕ сӕр ӕлвыной. Ӕфсадмӕ цӕуынӕй йӕхи нӕ бамбӕхста. Мӕхи тынг фӕнды фсадмӕ. Цӕмӕ? Ага, мӕ фыд дӕр уыди фсады, мӕ фыды фыд дӕр уыди фсады, мӕ мӕн дӕр тынг фӕнды. Иу фӕстӕ фсады фӕстӕ контракт ныффыссынмӕ дарддӕр службӕмӕ цӕуын. Ага. Кӕй фӕнди космонавт суа, мӕн та фӕнди военный службӕ. Мӕ ер дӕр мӕ фӕнды тынг. Къамисы уыди Стыр Ныхасы минӕвар дӕр. Уыдонӕн дӕр цымыдисаг у, абоны фӕлтӕр куыд цӕттӕ сты ӕфсадмӕ, уый. Ӕхсӕнадон организацийы минӕвар Едзаты Виктор йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй гӕрзифтонг тыхты афӕстиат фондз азы. Ныртӕккӕ йӕ афӕдз ӕмгъуыд ӕмцӕсты фӕныкъуылды хуызӕн кӕсы. Фӕсивӕд та ма йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзысты, рӕстӕг куыд акӕпп кӕндзӕн, уый. Фидӕны сын уый ахъаз уыдзӕн. Йӕхи ӕфсады хорз чи равдисы, уый та ӕгас Ирыстоны базонынц. Ӕцӕг кады нысан у уый ӕрыгон лӕппуйӕн. Ахӕм нӕма федтон, чи загъта, ӕппындӕр мӕ нӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Фӕлӕ иуылдӕр аразы сты. Ну, дарддӕр та сӕ хъуыддаг куыд уыдзӕн, уый уым зондзысты. Мӕнӕ кӕдӕм ацӕуой службӕмӕ, уым сӕ сбӕрӕг уыдзӕн. Ӕмӕ уӕд хорз, хорз куы цӕуа сӕ хъуыддаг, уӕд сын мах ам газетты дӕр ныффысдзыстӕм сӕ мад, фыд, сӕ бинонтӕн дӕр сын бузныг зӕгъдзыстӕм, кӕй бацӕттӕ кодтой ӕцӕгдӕр ӕцӕг ӕфсӕддон, уый тыххӕй. Лӕппутӕ иугай ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ радмӕ, зилынц дохтырты. Тӕрсынц, мыййаг сӕ искӕмӕн йӕ ӕнӕниздзинад фау куы ӕрхӕссой ӕмӕ йын ӕфсадмӕ йӕ фӕндаг куы ӕрӕхгӕной, уымӕй. Ӕфсадмӕ чи цӕуы, уыдонӕн уа фыццаг сбарынц сӕ уӕз ӕмӕ сӕ рӕзт. Дарддӕр лӕппуты бахъӕуы ӕндӕр дохтыртыл ӕрзилын. Цалынмӕ се нӕниздзинад ӕххӕстӕй не сбӕрӕг уа, уӕдмӕ сӕм ӕфсадмӕ нӕ фӕсиддзысты. Кӕд сӕм аиппатӕ ницы ссарой, уӕд афӕндараст уыдзысты гӕрзифтонг тыхтӕм. Цӕттӕ сты, чи дзы спортзалмӕ дӕр йӕхи бацӕуынмӕ цӕттӕ кӕны, именно цӕмӕй ацӕуа армимӕ. Ис нӕм ӕнӕ уымӕй дӕр ӕнӕниз чи сты, фӕлӕ дзы ис ну, сӕ къаддӕр хай, кӕдонӕн сӕ бон ацӕуын нӕу ӕфсадмӕ се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ фӕндгӕ та кӕны алкӕй дӕр. Ирыстоны цы фӕсивӕд и, ахӕм фӕсивӕд никуы и. Ӕгъдауджын. Уыдоны ӕгъдау ӕрмӕст мын ам не вдисынц ацы военкоматы. Фыццаг къорд арӕзт уыдзӕнис 15 апрелы. Уӕдмӕ уал къамисыл сӕ фӕндаг ракӕндзысты 700 сидтоны. Фӕлӕ се ппӕт ныртӕккӕ нӕ ацыдысты ӕфсадмӕ. Бирӕтӕ уал дзы хъуамӕ сӕ ахуыр кӕронмӕ ахицӕн кӕной. Фидӕны салдӕттӕ хъуамӕ канд физикон ӕгъдауӕй цӕттӕ ма уой, фӕлӕ ма зонындзинӕдтӕй дӕр. Плиты Хетӕг, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.